Chomang atum pen Tapachari Langso along Karbi arong along todampaksi doni Karbi ahemtun ahem ke me kaipi pon choklo. Doctor Tuliram Ronghang kacherap kachetodun pen karlitang Rukasen Teron kethitang arpum hem an nangkachele. Chobai Kro English High School along sitame lo thanbang ahoi kepapleng ponji aphan choningri alo dengpon bomlo. APHLC Duarbagori atum pen pherangke amei kangni pon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon isi nang. West Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoilong suluk sudak atomon kejap pini anta ingsam un-elang. Chomang atum pen Karbi arong along todampaksi batai batai ketengkheng damsi pedoponlo. Lapuson thakthaksi pini Paipai niphai 23 arni sitame pachap achomang atum pen Tapachari Langso along todampaksi doni Karbi ahem ke me kaipi pon choklo. Chomang atum pen sitame lapunot Karbi arong along keduk det ahem Rukasen Teron lapen Rekson Timung ahem pensi me kaipi dam choklo. Kopai kemesen ajok la doni ahemtun ahem sitame hem me chu thekdun loksi thurpak pensi labangso hem me chu sitame chepamedun longlo. Pen batai batai kether lapen hem me kaipi pen ajoksi labangso ahemtun atum sitame non mangki kephere methang ahem sitame kechedo haihesi hormu hotel cheroi ponsi kaprek adim kedamji aphan alanglitum sitame kebor-ipon asai dengponlo. Dei. Kahelo kari, kahelo kari dei. Chiru nang dei, chiru dei. Nang hemlo bo me chu ke? Hemlo. Me chu lo di nang hem ke? Deng abang kai det lo. To, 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 matha nangne lo dei. To, to, nelitum nanglelo to. Da. Nangli hem veklo ke hem me chu ke? Kalang lo. Ba, to. West Karbi Anglong pen Meghalaya dui hoilong suluk sudak atomon kejap labangso tomon langno nangkejap jongsi ingsamsi le putangte kevang selang arni abangke Manipur alongri asonsi ron thama kedoji mate vi kebukji angring anta dotanglo. Kedamtang Paipai niphai 16 arni Assam Minister Pijush Hazarika Khanduli along anvangsi Meghalaya lapen Assam sorkar atum angbong chingki chevai pedoponlo. Bonsitame labangso alam abang kangsamji kalisi non Paipai niphai 26 arni West Karbi Anglong Meghalaya dui hoilong puthot chomang atum todun pakumsi Karbi ahemtun hem me ahem ke me kaipi pon choklo. West Karbi Anglong adui hoilong kedo a-Karbi atum aphan ke chomang atum pen batai batai ketengkheng kachenek aso ajok pen suluk sudak atomon sitame nangjap ponlo. Bonsitame lapunot Karbi atum pini arni anta chomang ahemtun along hem me kekaidam lapen kether kehap ta avepinlang. Karbi atum ke pini an manta ingsamjin lapen rengdok rengmi kedoji aphansi bor-ipon bomlo. Voiphit sitame lapunot chomang atum pen batai batai Karbi atum aphan ketengkheng kachenek ke halo sitame batai batai pedo tan nang. Non Karbi arat atum abangke lapudat adui hoilong kedo atum abangke non abangke kedo sitame okso jur asonsi nonke cheman tanglo. Lasi hadak Karbi arat atum aphan komatsi keraikom kepidun thekpo. Lasi lapuson Karbi arat atum non kesung keboi ahut nonke komatsi karjap pidunpo. Hamren Police Station pen kehelo kilometer 40 an dolang Tapat arong along chomang atum todampaksi doni ahemtun ke me kaipi pon choklo. Non Tapat arong along Karbi keduk det arat atum abangke kedoji abangta kephere asonsi dokoklo. Lasi raikom saikhi atum pen lahai Karbi arat atum aphan hadak raikom pidunsi hadak ke keduk kethirthipji aphan alanglitum sitame sai dengpon nangji pusi KSA atum pen penta choningri pedopon. Kardom pajirlo, kardom. Pini lake suluk sudak lapen ning ke-oi alamthe dak Tapat Karbi Anglong along border pillar 1951 pen le langdam pusita kilometer nerkep lang kahelo. Sita kopi apotsi arnisi kedamtang Pijush Hazarika kevang ahut dak Khanduli along sitame 1951 a-demarcation respect thekthedetlo. Both Assam and Meghalaya a-gov sitame kedamtang 1951 a-status quo atengsi do nangji. Laso kevang ke monsam aphan kali. Lasi nelitum ahoi arat kedo-an atum sitame alanglitum aphan sodak pinremlo laso aputhak. Lasi prapjin pen Pijush Hazarika aphan sitame regional committee pen larserak nangji. Ahui adui ahoi kethak ke pini penap pen ke lake nangli neli pinchong un-e, lake kedamtang 1951 Govt of India atum thak-etlo. Sitame pini panga pen otlangno atum dak Karbi Anglong arlo kilometer nerkep border pillar pen nanglutsi dak itum a-Karbi ahem me nangkekai, rin nangkekai, nang atengkeng nangphri apot nelitum ning duklo. Lasi laso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta choningrilo, kehai Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame prapjin pen dak adui ahoi along nanghumri pen ahoi arat aphan ning kethe alam pu tekang nangji lapen meeting sita nangdo nangji lapen ahoi arat aphan sitame nangchingvai nangji. Pini sitame ladak nelitum kepho akorte atum ko-an lone kesung chechak nang. Lasi tongsekot pen dak nelitum temporary outpost Tapat along sitame, Langlongchor along sitame dosi dak Tapat arong asor pen dak Tapat a-KSA pen lapen ahoi arat kedo-an chesongsi ame abang netum pemedun longlo. Lasi laso aphuthak DC aphan sitame, border magistrate aphan sitame nelitum organization do-an chesongji lapen pachiniji lapen kevangji arni jongsi monsam ave pulote vi phik bu-et tame netum sodak pen chesongponji pusi Karbi solangdo arat aphan pachinilo, kardom. Kanahok abangke mo netum dak Tapat arong asor pen, dak Tapat a-KSA pen, VDP atum pen thurpak adim an langdamlo. Seta alanglitum ahem abang kanahok avelang seta pu penang an cheremplak kevang na dolo. Lasi rong arat thurdunpak cherap chito pen ame abang pemedun longlo. Sitame amonit atum abang, hem ahemphu atum abang kaphere kachirik amat dak chedo haihedetlo. Athe kedo ta risk. Lapu ahem nangkedai latum idonvet, and police atum ta yo padap tondunver thekthe. Lasi alanglitum ok chumpran pensi non dolo. Lasi raikom saikhi atum aphan, mate district administration, SP, DC atum aphan chinilo, prapjin pen dak force nangketoi pen, kepheton thip pen, itum amonit aphan safe and secure ji aphansi choningrilo. Kardom. Keduk det ajoine an isan kecholongji aphan sitame, ningreng me pen keduk kethak longji aphan lapen alangli asarpi sarbura aphan sitame kesarpi apor ahut kechelang chelana dun thekji aphan pu matha ponsi, Karlitang Rukasen Teron abangke angtan an chongdat damjuilo. Karlitang Rukasen ke inut jutang jubat kachinghon lapen ke Karbi Youth Festival mate KYF ahut pen sitame Nilip ahavar along pen kachepate dunver abangphu lapen nong-e sitame kelongdunver abangphulo. Rukasen College achethe dotik sitame lo kacharli aning hangpik ajoksi Sarthe LP School along pen lo kacharli dun pangcheng ponsi kep angdeng an abangke Arlong Rupat High School along pensi chepa-on dunlo. Lapen HS angdeng an abangke Eastern College along pensi labangso kacharli dun unlo. Amethang ahem keduk keboidet ajoinesi Telangana havar Hyderabad along an pensi sai chongdat dunlo. Bonsitame kopai kelangnopik ajoksi kedamtang Paipai niphai 11 arni abangke keso kacholong loklo. Dawai chobom pensi labangso keso angthek keme medet ajoksi Gandhi Hospital Secunderabad along pensi chelang bolo. Voiphit sitame kedamtang Paipai niphai bonsitame kopai kelangno ajok pensi labangso keso pen kechepame thekthedet ajoksi kedamtang Paipai niphai 8 arni an abangke hospital along amatsi achethe avedetlo. Labangso kachetang arpum hem kechevanji aphan sitame lapu anat api apo lapen don rap atum ta kedukdet ajoine pen penang an kesung chetong nanglo. Labangso abirta alongsi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen sitame aning keme pen tangka lakh isi an cherap chetodun pensi labangso kachetang arpum sitame hem an kechevan long thek apot Karlitang Rukasen api apo atum pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Pen alangli Hyderabad kam chongdatdun pen keso cholonglok, so keso cholonglok pen hadaksi chelangbom seta, kedo rap atum cherap chiri pen si chelangbom seta un-e ajok alangli henelo apran damjuilo. Lasi la-an kehelo pen itum, an keduk seta la-an kehelo pen itum dead body ta chevan thekthedetji ma pusi itum chemathalo. Chevan thekthelo bo pusi ning ta ke-oilo. Lasi ako ani ning ke-oi ma si pu ining karong ta kedo, ining karong kedo dam athe mane ilitum a-CEM Tuliram Ronghang alangli nangkerap pen apot, nelitum aphan an akehelo pen dead body ne kevanpi hem, nelitum la-an keduk pen seta dead body hem nangpalirok apot nelitum ning arong ta kedolo. Lasi alangliphan suri suri akardom alangliphan pajirlo. Lapen ke alanglitum hadak kam chongdat along setame alanglitum ta hem nangpaleji aphan un-an nangbor-idun apot nangkerapdun apot alanglitum aphan ta ning chingduklo, chorolo. Neli lamthe la-an henlo. Rukasen Teron, alang Hyderabad along kam chongdat along, alang baji 3 mo la-an apor alang chevoiji. Laso akechevoi abangke alang keso nipli nipholo. Lapen laso keso along alang hadak klemrap jirpo atum penang kecherapdunlo. Lasi hala jirpo atum aphanta suri suri nelitum pen hirjume pajirlo. Alangtum chepaduk ajoine. Bom seta, alangtum chepaduk seta alangphan un-edetlo, pareng un-edetlo. Alang Sunday arni baji 3:30 poi chevoi. Chevoidet aphi nelitum aphan birta palelo. Lapen ke nelitum alangphan kevanji aphan nelitum bor-ilo, bom seta nelitum ta lason hem obostha pen nelitum hoitu chevan thekthe tahai. Sitame labangso kevan along non council charibom Sir Tuliram Ronghang CEM alang nangrap pen Hyderabad pen dak hem an palelo dead body. Lasi CEM Tuliram sir aphan nelitum choro parlo. Suri suri choro parlo. Jirpo atum aphanta nelitum pen, nelitum ahin pen suri suri kardom pajirlo, alangtum kacherapdun. Dak hem an kevan Pinpo Teron. Osomar atum aphan mesen atovar keponji ninghang lapen ke osomar atum aphan kethan kepari pen chenglok logo thanbang jongsi nangli ninghang le putangte lapen nangli mesen lo thanbang kacheman ingtung le putangte nangli paderde pin pen Phuloni MAC constituency keparlopon Rongkut Sobai Kro English High School along lo thanbang ahoi kepaplengji aphan non choningri alo dengponbomlo. Lasi jongsi nangli labangso avar asai cho-endun ingtung lapen nangli inut lo thanbang cheman ingtung le putangte paderde pin pen nangli sitame labangso choningri alo chojokdun iknon. Labangso choningri alo kejokdun nangji atum labangke graduate un nangji lapen ke alangli along sitame D.El.Ed lapen B.Ed dovek nangji. Labangso ahoi kepaplengponji aphan labangke assistant teacher graduate lapen D.El.Ed lapen B.Ed dovek nangji. Science teachers labangke BSc lapen B.El.Ed lapen D.Ed dovek nangji. Lapen Sanskrit a-subject aphan ke graduate in Sanskrit, D.El.Ed lapen B.Ed dovek nangji. Nanglitum paderde pin pen lapen labangso school along lo kethanponji apor labangke adap porphai 8 ra anerlo porphai 12 la minute 45 an ponsi lo thanpon chotpo. Lapen labangso choningri alo kedengponji kejutsi arni labangke Paipai niphai 27 arni henlo. Labangso alo aphuthak nanglitum jongsi klardak alam chini ingtung le putangte contact number 8638195696 lapen 9365448510 along humri iknon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. APHLC Duarbagori Constituency Committee atum pen pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei along APHLC Duarbagori Committee ameiphu Modon Sing Ingti pen kaningjepon ateng ke, kedamtang Paipai niphai 22 arni Dolamara LIMS kilik kepadopon along APHLC asong pen ke inutnat ta chepatedunde. Lasi labangso kilik along sitame APHLC atum kechepatedun puke BJP atum pen akoi nangkepitap chot. Labangke ahok alam kali. Lasi Duarbagori APHLC atum pen ke labangso aphuthak sitame sodak pen pinremlo. Lasi inut a-ingjir abang APHLC atum pen sitame labangso kilik along karjapdun chepatedun puke amek hini pen tong kethekdun long ma. Lasi labangso aphuthak sitame labangso ingjir pen sitame lamklar chipivek nangji pusi APHLC atum pen sodak pen pachinipon. Kardom, netum pini dak Duarbagori APHLC hoi pen netum lamthe the thini kaningjedunji ning hang la non kedamtang tarik 22 dak Dolamara LIMS along election kepadopon aphuthak. Lasi netum APHLC pen abangke ladak LIMS along netum election pathudunde. Sitame non ruling BJP atum aphan netum aphan nongno nang-ajo abangke APHLC atum ta nangpathudun pusi netum aphan nongno nang-ajo. Lasi netum along abangke shareholder mate netum chelang-etlo, netum APHLC amonit atum ke shareholder ta ave. Laso apotsi netum chelang-et amatsi netum ke nomination ta thaldunde, pen netum election ta pathudunde. Sitame APHLC atum ta nangpathudun pu laso nongno nang-ajo abangke BJP atum netum APHLC aphan nangkepabenji aphansi election nangpathudun pu laso anong nangkejo. Sitame la abangke neli pudamji abangke jasemet abangke laso anong nangkejo abang sitame a-knowledge avedet ma. Kopi apotsi alanglitum Duarbagori along APHLC komatsi keklem kedam ma nangchininedet ma. Nelitum kipudunji aning ham abangke lalo, netum APHLC aphan nongno lason kevang kelang an sitame. Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.